Kapangni takut tebuk seng nol jatuh nol nangsugu lama morok channel lo tini hanya hai seng sakpakia kokti salpaki nasi naidi serai raworo wayang ro soklai besa setong saklai to ingka apun bagi no seng jora kiri ni bisingo pono kisi sah jora na nanggo sini sak no kaham tongna ni bekhana kaham ke toni na bagi thengkang ke borok tamang boni bekha kaham tongnai boni sorry bo kaham tongnai sak bo aboni bagi borok nature by sing tongna nango agin borok rok belai kena kusang kusang kaham ke samung khaiman mani ke borok rok nature by tongo gobang tei thungo mane work gota activity ni mane au belai ke bang gota gabon bagi nai seng o samurok tabuk tamung ke seng makin ke no mobile riwo ke mobile ri kan ke tamung ba mobile negative na sinai kaham bo sereng sinai hanya bo sereng sinai yam hai khalai nai borok kaham ni logi haina se gobang sereng khibo gabono jasa pono akra ponang thung kusu ponang thung seng mobile lok simi nai nai tangya wi ne kisi sa sini brain no seng rest na nangbo sini besak no beseng kisam hake no toni khangke ke nature by tong khangke sini bekhar galai kan tong thobo gabono jotono no toinai seng sini sak no kaham ke toni na mani logi thwngmung toni ma logi bekha kaham ke toni na bagi seng thwngmung rogo serai rok ni simi na seng borno ma ke toni na nango jora to joton maya hai pano seng ama hi kise invest khake hingke thwngmung go himlai mawo tei nature ro borno toni khangke borok ni tebo joto facility no develop nai ke serai rok belai mobile rok thangka hingke borok ni porani concentrate kri thango ke ama hai ke tini bagi tabuni bagi asik na hambai.